Aprangsi Karbi Defense Officer mate nili YouTube channel kelangwer Karbi anglong arat kadukawe aphanta nilihin pen kardom nang pajur iglo lapente jehin tangte video pangching che aprang nili nangli tuma phan chuning rilo nangli jongsi defense along ki dunji ning hang pik mate defense along ki claim dunji aphan ning hang pik plotangte nangli nili YouTube channel along subscribe dab ignon la answer se nangli defense video kelang long verji aphan mate information video hai hui kelong verji aphan tangte don morli tum video bangle pangcheng ponthulona non head jong ilitum thekdamlong lo news along tamela Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma kaningje pona teng protangte Assam Police along non akimi la June July achiklo angbong akimi vacancy paklang ponjipu tuter 25,000 Assam Police along akimi vacancy paklang ponji tangte labangso puthagle tum pini labangso video long chethan ponlona kechengsi nili pudamji puabangke la puhinlo non 25,000 Assam Police along akimi vacancy kepaklang ponji along la ABUB mate SI lahai hoya post sitame doji tangte AB kopilo pro tangte AB abangke arm branch polo la heliki oda tumlo la pente UB abangke an arm branch polo la tuma bangke la aphuke er puhe la tuma fansi UB polo tangte nangli jongsi Assam Police along interview pidunji mate Assam Police along claim dunji polo tangte kache palong lok ji aphanke nangli practice abangke kenangsot tangte nangli 25,000 le vacancy paklang pusitame mate 1 lakh vacancy le paklang pusitame nangli jongsi practice avi polo tangte jong hele vacancy paklang sitame nangli longdun delo lasi practice abangke kenangsot tangte practice abangke koson lo polo tangte nili experience pen mate nangli tumta chini lo nili non claim bom la bangke CRPF along si claim bom kechengsi nili nangli tum phan than pachini ji labangke defense along ki dunji mate ke claim dun atum an sitame akejoi pensi ke claim tangka sikai sita pinangni komatni nangli tum aphan nang than ta hai lapente nangli tum matha ta hai je police along ke claim dunji ke tangka pinangji kache palong lok ji aphan lahai huya bangke chobayala nangli jongsi police along matela Assam Police along ke claim dunji protangte tangka sikai sita pinangne tuteli nangli la depend on your practice preparation tangte nangli practice koson nangji nilihin pen matela nili experience ateng pen nili nangli tumphan than pachini ponpo nangli kecheng siebang ke la physical aphan practice pik nangji matela kikat la pente chin up la hui long jump la hui practice pik nangji asontin event long setame nangli jongsi running along setame excellent one un la pente la chinap along sitame excellent van un polotangte la pente nangli long jam along sitame excellent van un polotangte nangli phan Assam Police along ke claim dun long lok ji phan ke madu sitame nangkhang un elo jongsi nangli practice ave pin pen jongsi interview ki pidun polotangte la bangke nangli un elo mate nangli interview sitame pass dun elo la bangke nangli just time pass aphan si cheman det po lasini li nangli tumphan than pachini no nangli interview jong si kipi dun vekji mate Assam Police along ki claim dun vekji plotangte ki claim vekji mate niche palong vekji laso aphan matha pe nangli practice pa menang po adap arni kangsam arni wang sitame nangli ground along dampen running aphan practice dam nang po long jump aphan practice dam nang po china aphan practice dam nang po asontin physical event aphana bang nangli excellent ki wanji aphansi nangli bor inang po lalu protangte nangli phan la selection kelong lok je aphan ke badu sitame nangkhang dun on elo lason thak si nangli physical along nangli excellent wan lablo polotangte nangli written exam along abangke masapso marks le long chot pustame nangli ke selection long iglok po ma nangli running along pass dun edlo la pente china along tame pass lo long jump along tame pass lo sita number me o edet polotangte nangli la written exam aphana bangke merit list along nangli men klang dun de det po lasi un ana bangke nangli la physical
afan bor ipame non lapente asom tin event long se tame excellent ke van labji afan le nangli non pen practice non lapente isonalam nangli physical long ko anma ka chepatu ko anma ka practice lason thak thak si nangli written exam phansita me ajoa bangke chepaduk nangji lapente charli pig nangji athema non akaya hura bangke voreng awar sai ke long sukpi anu tin sitame ka practice abangke do lasi nangli la physical fan ko anma ka practice ko anma ka chepaduk lason thak thak sila ajoa bangke nangli la written exam afan chepaduk pig non charli sip non lalu pulotang te nangli longdun ikvek po nangli jong si practice ave jong si nangli just time pass apan chot apply dun lo interview pidun lo lapu anat ke nangli ajat ason long sitami chunche mate ajat avar sai sitami nangli chunun e lasi nangli Assam police along ke claim dun vekji mate ka chepalong vekji pulotang te nilimopen sitami nang than ik elo asontin event long sitami nangli excellent van iglapmon lapente written exam long sitami pinangan amax kache palong je phan bor inon lalo pulotang te non adihu la Assam police along 25,000 vacancy ke paklang je along abang ke nangli selection longdun ikvekpo tangte nili la Assam police along ki job dunji mate interview ki pidunji kenang sot ahormu esonsoni nili nangli tumphan than pachini po aprangsi ke nangli arta bang ke nangli 18 to 23 years dovek nangji lapente education minimum nangli 10 pass dovek nangji lapente documents abang ke kenang sot lo nangli education certificate mate la 10 pass certificate mark sheet admit card lapente birth certificate lapente employment exchange jongsi nangli Assam along Vorengavar sai claimji pulotang te ajara department long sitame employment exchange abangke kenang sot lasi employment exchange sitame nangli nangvekji lapente pan card aadhar card lapente caste certificate lahai hui a documents abangke kenang sot lo tangte don marle tumla nangli Assam police along pinangan atuma bangke kachini ne dota hai la physical event ku PPC ke doma tangte la physical event abangke nangli online apply dun edlo polo tangte nangli fan ke la first interview mate la recruitment rally ki biji ladakh abangke nangli first ke chengsi lo running la bangke 3.2 km running dopo lapente next event abangke long jump dopo lapente chin up dopo la anvedlo la physical event abangke la Assam police along abangke tangte la EB aphan lo he tangte la UB aphan abangke nangli selection process abang sitame same lo sita bon sitame la education abangke 12 pass nangji la UB aphan abangke tangte don marlia tumnili non ke bangji la Assam along la June July achikluang bongsi la 25,000 vacancy abangke paklang ponpo tangte la bang so puthak nili nangli tumphan than pachini ponlo kosonsi practice nangjima tangte don marlia tum nili puthot chuning rile thotlo nangli tum jongsi nili channel along akimilang polo tangte nili YouTube channel subscribe dam ikha nangli tum la anso se defense related video kelang long verji afan matela information video kelang long verji afan tangte don marli dome thakmi kartom karbiang lo lapente jai hind